Bon dia minis. Kel-li oji N faze pa sirbi di izénplu pa tudu kes mai ki ta kritika fidju-fémia di kada un ki es di ses é santa. Minis, kantu nha filha más grandi fika grávida, N ten un amiga, e ben e fla-m, Itel, ah, bu filha nton dja larga skóla i e ba prenha. Ná, minis, fémia di gosta tudu kabra. Ami, Diós ta djuda-m ku di meu, pamodi mi nha filha é pozada, Diós ta djuda-m ku nha fidju. Minês, oji nhos sabe ken ki txoma-m? El ki txoma-m. E txoma-m e fla-m, Itel, N kre pa bu da-m un opinion li, pamodi dja N odja ma bo, ma sta bon konselhera na Facebook, na, N kre pa bu da-m un opinion pamodi mi N sta afrontadu. N fla-l, Bo kuzê ki sta pasa? El fla, Nan, es di nha fidju fémia ben li dja ranja un data di prubléma ma mininu ki nha filha sta grávida ma é di sel. Ami própi N sa ta ba kexa. N fla-l, Abo gó bu filha kuzê ki fla-u? El fla, Ma se filha fla-l ma el ma kantu el ranja ku mos ki el tene, ma un simana dipôs el larga kel otu. N fla-l, Ah, konsedju N ta da-u sin. Ami na bu lugar N ka ta kexa. Pamodi si el un simana dipôs ki el kumsa larga kel otu, dexa ti ki mininu nase pa odja di kenha prumeru. Dipôs nhos sabe kuzê ki N fla-l gó? N fla-l, Gósi N fla-u más un kuza gó. Bu sa ta lenbra kantu ki nha filha fika grávida, ki bu fla-m ma minis di gósi sta tudu kabra, ma di bo é pozada? Na di bo é pozada sin, pamodi kel nómi la gó da ku el, pozada. Pamodi el sa ta kotxi ku dos pó. N fla-l, Diós ki djuda, nha fidju é kabra. Pamodi ael oménus e tene un pai di fidju. Bu fidju gó é rainha das kabras. Pamodi pai di fidju dja parse dos. Minís, e rakroxa-m tilifóni e ka dexa-m nen ka papia. Ami mi gó. Minís, ah. Ka nu kritika fidju fémia di kada un, prinsipalmenti nos ki ten fidju fémia. A Pamodi nos fidju fémia, es ta fla-nu kel ki es krê fla-nu, es ta dexa-nu odja kel ki es krê pa nu odja. Na nos kósta nu ka sabe kuzê ki es ta faze. Pur isu, ka nu kritika fidju fémia di algen. A Minís, nu bari frenti nos pórta primeru, antis di nu ba bari frenti pórta kaza vizinhu. Nau, divagar na mundu, pá.